ikutin perjalanan kita terus ya. Taman Agrowisata ini tengah naik daun dan menjadi salah satu wisata baru yang populer di Tanjung Sakti. Selain memiliki taman bunga yang indah, di sini juga ada kolam renang raksasa loh yang berbentuk hati. Di sini banyak bunga-bunga kertas berwarna-warni. Kejauhan sudah terdengar suara air terjun. Ya guys, ada flamingo nih di tengah kolam. Termasuk salah satu spot foto yang bagus juga. Kalau nggak percaya, silakan ke sini guys. Bagus kan guys? Yeah. Dan menuju air terjun, kita akan disuguhkan pemandangan sungai yang indah. Gemercik airnya bisa melepaskan penat kita dari kesibukan sehari-hari. Air terjunnya merupakan air terjun buatan, tapi cantik, sangat cocok untuk mengisi liburan akhir pekan.
wisata ini, wisatawan tidak usah khawatir karena lokasi taman bunga ini mudah dijangkau dan terbilang strategis. Berada di jalan lintasan Tanjung Sakti, Manna Bengkulu, atau sekitar setengah jam dari Kota Pagar Alam. Itu dulu ya guys, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Bye-bye.